Imensi n wass-agi yetɛedda, ah? Ččiɣ armi qebreɣ. Tazmert-ik a mmi. Lḥemdullah. Anta akka i t-isewwen akka? Ǧamil, anta? Acuɣer akka Ǧamil? Acuɣer mačči d dahi? Aha, Ǧamil i yessewwayen lmakla bninet am tagi. Kečč ur teẓriḍ ara Zahya mi ara k-d-tesseww seksu s buzelluf, ula ara t-id-tesfuḥeḍ si berra n taddart. Di ccya. I tura ur tḥebbsem ara tkeɛrir-agi-nwen icemten? Nekkini ar ɣur-i kif kif, a Ǧamila, a Zahiya. I snat ur ssent ara ad sewwent. Sliɣ-as i yisem-iw, d lxir kan. Awa, d lxir kan. Ad s-neqqar kan yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa ɣef imensi n wass-agi. Ah, nekkini ulac wa yi-d-yennan yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa. Aha, yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa ula d kemmini. Awi-d kan yiwen latay ma yehwa. Tura ur ɣ-teǧǧam ara ad nsel, ad nwali, ǧǧet-aɣ ad nefhem. Ɛemṛen ssuq. Ḥqa a Muḥend, i leɛnaya-k a mmi, ini-yi-d. Tasxart-nni n lḥiǧ, yella acu i d-ibanen neɣ mazal? Awa, mazal a yemma. Amek akka mazal? Ɛeṭṭlen. Nnan-d sers dossier, nsers-it. Nnan-d jerred iman-im, jerrdeɣ. Nnan-d ṣber terǧuḍ. Cehrayen nekkini d timerǧiwt. Ula d afaktur akken ay d-iwali, qqareɣ-as, ini, yella acu i d-ibanen? Ad d-yini mazal, tella tebrat, mazal, tella tebrat. Ad kem-ihdu Rebbi, am d-qqareɣ mazal. Yuɣal meskin anda i iwali, ad ibeddel abrid. Ayɣer? Xaṭi a yemma. Tasɣart n lḥiǧ mačči d afaktur am d-yawin lexbar-is. Anwa ihi a mmi? Ttṣafficin-d di la mairie. Syin wid immerkan ttruḥun ttɛassan ma yella yedda-d yisem-nsen. Tura wigad umi d-idda, ahna-nni ad ruḥen. Ma d wigad ur d-nedda ara, Susem fell-i keččini, susem. D nedda ara. Nekk ad yeddu ma yebɣa Rebbi ad ruḥeɣ. Ncallah. A Lɛerbi. Di la mairie i txeddmeḍ keččini, neɣ ala? D ṣṣeḥ a yemma. Amek ihi? Twalaḍ tura a yemma? I lukan uliɣ d lmir tikkelt-nni iɛeddan, mačči ad truḥem akk ar lḥeǧǧ? I lukan. A yemma, acimi akka i tetqellqeḍ ɛni? Ar tebɣiḍ ad truḥeḍ aseggas-agi ɣer lḥeǧǧ? Ar yemma-k a ruḥeɣ. Ala, mačči ɣer lḥeǧǧ a ruḥeɣ, a ruḥeɣ ɣer Landucin. Ur ttqelliq ara iman-im a yemma. Yak teẓriḍ nekkini, ma ruḥeɣ ṣṣbeḥ ɣer lxedma, ttɛeddiɣ sdat n Baladiya. Mi ara d-uɣaleɣ daɣen, ttuɣaleɣ-d sdat n Baladiya. Yal mi ara d-ɛeddiɣ syin, ufiɣ-d mazal ur d-ɛellqen ara la liste. Mais acu mais akka daɣen? Ɣef akken sliɣ akkenni, ur ttɛeṭṭilen ad d-ɛellqen la liste. Ncallah ad yili yisem-iw kid-sen. Ncallah. Ihi, ad nuɣal am neqqar Lḥaǧa Zaɛzi. A Nna Zaɛzi, déjà tura akkagi ncedha-kem. Lukan ad iddu yisem-im di tesɣart n lḥiǧ ad truḥeḍ, amek ara nexdem ad ɣ-teǧǧeḍ weḥd-neɣ? Sala yulsan anwa yejmen, anwa icedhan. D ṣṣeḥ, ih. Nekkini ad ttnuddumeɣ, ad ruḥeɣ ad ṭṭseɣ. Si ṣṣbeḥ di ccɣel ɛyiɣ, temsaw ɛla xir. Oui, justement. Bonne nuit. Laman. Bonne nuit. Bonne nuit. Ruḥet, ruḥet. Mi tekker Ǧamila, tik tak, tik tik, tik tak, ad tt-yeḍfer Lɛerbi. Mi yekker Lɛerbi, tik tak, tik tak, tik tak, tḍfer-it Ǧamila. I kenwi ad tekkrem niɣ mazal? Nekkini ɣad ttruḥuɣ qqimeɣ dagi d argaz. D kemm ay yezwiren niɣ d netta? Neɛya, neɛya, neɛya. Ad s-tiniḍ ass kamel ad neqqcent. Xi lqum ya xi. Lqum ideg ḥekment tlawin. Muḥend. A yemma, waqila tesɛiḍ lḥeqq, nekk ad kkreɣ ad ruḥeɣ. Ɛyiɣ. Ddak-d la télécommande-inek, eh? Bonne nuit. Bonne nuit. Bonne nuit. Bonne nuit. Msaw ɛla xir. Ṣaḥa bxir. Bonne nuit, yak? Ruḥ ad bonne nuit-inek, ruḥ. Xir lqum ya xi. Bonne nuit. Bonne nuit. ya Rebbi, ah ya Rebbi. Ass-agi ad neḥṣel daɣen yid-s. Ayɣer, d lxir kan? Ur teḥṣiḍ ara belli attan d 9. Yemma attan teqqim dihin ad tettraǧu deg-neɣ. Ya Rebbi, ncallah ad tt-qeblen di lqerɛa-yagi n lḥaǧ, meqqar ad thenni deg-s kra n wussan. Ncallah. Am ssebt am lǧemɛa. Arraw-iw efk-asen kan taguni. Ha, attan d 9. Mazal-iten ṭṭsen alma yuli wass. Irgazen sewwqen-d uɣalen-d. Ugad-agi mazal-iten ṭṭsen. Aql-i ttxemmimeɣ. Lukan ad d-ffɣeɣ di tsaɛet-nni n lḥiǧ, amek ara xedmen ma ǧǧiɣ-ten-id weḥd-sen? Ḥqa mmektaɣ-d. Wissen dɣa ma ruḥen ad walin ffɣeɣ-d di tesqaft-nni neɣ mazal? Kker! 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 Aha, kkrut! Amcic tawraɣt! Kkrut, allez! Kkrut i wen-d-nniɣ! Afunasa, kkrut kemmini! Yah! Ihi nekk aql-i uliɣ d asawen ad d-ssakiɣ Ḥamid. Ad ṣubbeɣ. Ad uɣaleɣ, ur d-ttafeɣ ara lqahwa tewwa akken i tt-ibɣa lxaṭer, ass-agi d ass-nkent. Kker! Ya taɛzizt-iw, d ayen kan i kem-ixuṣṣen. Ad kem-awiɣ ɣer yemma Guraya, ar Fransa, ar Lispan, aniwer tebɣiḍ. Ya Lamia taɛzizt-iw. Kker ad ak-isekk Rebbi iberdi-inek. Acu k-yeḍran akkagi? Ziɣ d kemm ay. Ala, mačči d nekk. D mmi-k Zeɛziɛ. Ayɣer i teǧǧiḍ ad rnuɣ xerṣum 5 dqayeq? Keččini ǧǧiɣ-k dqiqa kan tessirafgeḍ ar Spanya. Ur tebɣiḍ ad k-rnuɣ 5 dqayeq i wakken ad tawḍeḍ ar Marikan? Kker i k-nniɣ syenna, lqum i yegganen deg uzal qayli. Ad d-uɣaleɣ ur k-ttafeɣ ara tekkreḍ ad k-xenqeɣ. Lukan terni ciṭṭaḥ tili wwiɣ-d nnimeru. Tagi truḥ tessekri. Lxir fell-awen. Ṣbaḥ lxir a yemma. Ha, efk-iyi ciṭṭaḥ n tberkant. Lxir fell-awen. Xir lɛafya. Xir lɛafya. A Sidi Belwa, a yemma Guraya, a lawliya, ǧeɛlet lbaraka. A yemma, ass-agi yezha wul-im, atan tferḥeḍ. Tura ma teffɣeḍ a mmi, ad tɛeddiḍ, ad twaliḍ ma teffeɣ-d tesqart-nni n lḥiǧ. D aya kan i izemren ad yessefreḥ deg uxxam-agi. Ad ruḥeɣ ad ssirdeɣ iɣsan-iw a mmi. Tesɛiḍ lḥeqq a yemma. Axaṭer ana umsen s ddnub. Tesɛiḍ lḥeqq a yemma, yelha lḥaǧ. Ncallah a yemma, aql-i fukeɣ, tura ad ruḥeɣ anda ma aql-i. Kemmel tura lqahwa-k. Awaday, ɣef yemma ɛzizen nekkini ad ǧǧeɣ kullec. Ṣaḥḥit a mmi, ṣaḥḥit, zenzeɣ-ak sser. Ass-agi ad ččeɣ sin les croissants. Meɛna, xaṭi. Aba, wagi ad isemmeḥ di lḥeqq-is. Ya Massi. Acu t-yuɣen a Massi? Ya susem kan a Ǧamila. Urgaɣ yiwet targit iḍelli. Di lxir. Urgaɣ am wakken lliɣ ad ttaliɣ deg yiwen ubâtiment. Yesɛa 15 les étages. Ihi, lliɣ ad ttaliɣ, ad ttaliɣ, ad ttaliɣ, ad ttaliɣ. Wwḍeɣ akken ar yiwen umkan, mbeɛd dewwreɣ, ad ttaliɣ, ad ttaliɣ, ad ttaliɣ, dɣa ḥebseɣ, rriɣ-d nnehta, mbeɛd ad ttaliɣ. Acu targit-agi nekk ad tt-id-teḥkuḍ s lḥalaqat? Susem kemmini, ɣas aɣ-d-iḥku. Ih, mbeɛd, amek? Dɣa imi tenniḍ, akken kan wwḍeɣ ɣer dixième étage, ḥusseɣ am wakken yella wi d-ikkan deffir-i, idegger-iyi-d. Ur twalaḍ ara anwa? Icba-d Rebbi, ha? Icba-d Rebbi d tamɣart. Eh, tamɣart-agi ssneɣ isem-is. Mačči d yemma Guraya? Yemma ya buhal i yesɛiɣ. Lukan ad ceggɛeɣ ɣer lebḥer ad t-yaf yeqqur. Acḥal ayagi deg uzal qayli atan deg uxxam. Ass-agi imi t-ḥwaǧeɣ, ɛedda ad d-yaweḍ. U yerna yeẓra tqelqeɣ fell-as, yeẓra tqelqeɣ. Ah, yemma, ata. Aql-i dagi! A yemma! Lḥal a yemma, rẓan Rebbi ad kem-id-afeɣ dagi. Wwiɣ-am-d yiwen lexber yessefraḥ d axeṣṣar. Ini-d, ini-d, tessefreḥ-iyi-d, aha. Tekkaw taɣect-iw. Ah, spiri, spiri. A tullas, awi-d, awi-d aman. Zahiya, Zahiya, awi-d aman i umɣar-im, ɣiwel, ɣiwel. Ah, s leɛqel, spiri, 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 a mmi, spiri, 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 spiri. Akken ṣaḥit-agi, ṣaḥ. Ah, sew, sew, sew. Lgazuz. Ah, sew, kna ulac lgazuz s waman. D acu? Ṣaḥit a yemma. Ẓer yemma tura. Mi d-ruḥeɣ ɛeddaɣ-d zdat lmir. Ufiɣ-d lɣaci dinna am bakak. Yemmut lmir? La, mačči d lmir i yemmuten a yemma. Dɣa ufiɣ-ten-id zzin akken ɣef yiwet twerqet tasmaqalt. Mbeɛd xedmeɣ akka i steqsaɣ yiwen. Nniɣ-as d acu-tt akka twerqet-inna? Yenna-k, ata akka tawerqet-nni tesqar-nni n lḥaǧ. I wama tedda-d yemma-k. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a mmi. Ṣaḥit. Kulci mebruk, kulci mebruk. Ḥemdullah, ya Rebbi, ḥemdullah. Ṣaḥit a mmi, ṣaḥit. Zahiya, ruḥ awi-d lgazuz. Yax ur nesɛi ara. Twalaḍ aplakar-nni? Llant tlata tbidunin n zzit. Deffir-sen ad tafeḍ taqraɛt n l'eau de javel. Ar din i smareɣ lgazuz. Ruḥ awi-t-id. Awi-d kan lkas n tawa. Acu yellan akka, ṣaḥit i kunwen? Tewwi-d, tewwi-d, tedda-d tasqart-nni n lḥiǧ, ruḥen-as mebruk. Ah, mebruk a yemma. Mebruk a Nna Zaɛzi. Mebruk a Nna Zaɛzi. Iha. Déjà. Wellah ar ferḥeɣ, ay, kulci mebruk. Ṣaḥit a mmi, ṣaḥit. Ula nekk wellah ar ferḥeɣ a Nna Zaɛzi. Ah, iban lferḥ si tuɣmas-im. Akken tebɣu tferḥeḍ, nekk i iferḥen akter. Ayɣer akka i kemm akter? Ma ɛendam, wellah ar kem-ḥemmleɣ a yemma Zaɛzi, yerna ferḥeɣ-ak. Iban, kunemti tferḥemt, ma d lebɣi aql-i qqimeɣ din ur ttuɣaleɣ ara maḍi. Ẓriɣ, meɛna ncallah ad uɣaleɣ almi d dagi. Ad kent-mleɣ. Ncallah. Ḥaca a yemma Zaɛzi, ḥaca, wellah ar nferḥ-am, yerna ad kem-ncedhi. Wellah walu a yemma, nferḥ-am, ala xaṭer ad truḥeḍ ad tessirdeḍ iɣsan-im. Ɛni umsen s ddnub. Acu d-tenniḍ? Walu, walu a yemma, nniɣ-am, ncallah ad d-tuɣaleḍ. A yemma, iḥeqqa ur ɣ-d-tenniḍ ara. Anwa ara yeddun yid-m? Amek akka anwa ara yawiɣ yid-i? Ur teḥṣiḍ ara ɛni? Acu? Tameṭṭut mi ara truḥ ɣer lḥiǧ, ilaq ad tawi yiwen seg tfamilt-is. Eh, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Walaɣ tumayl-ik deg yiwet tedwilt. Yah. Eh, ḥeqqa, ḥeqqa Zahya. Ṣṣeḥ, nwala-t nekk akken di tilivizyu. Yah, ad ḍefreɣ lhedra-nwen kunwi. Tebɣam ad, kemmel, kemmel awal-ik a mmi. Ḥess dayem. Bac ad truḥeḍ ɣer lḥeǧ, ilaq ad tawiḍ argaz-im. Argaz-iw? Ad t-id-skefleɣ tura seg uẓekka, akken ad d-, nnan-ak ur tbeddleḍ awal. Ad awiɣ argaz-iw. Aha, ḥess-iyi-d tura mliḥ a yemma. Ad tawiḍ argaz-im, gma-m, neɣ d mmi-m. Ḥbes! Qif! Stop! Objection! Ulima, arrêt! Hop, hop, hop. Acu bdan? Bien sûr, yesɛa lḥeqq. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ akka, mmi-s-agi? Mmi-s, lmeɛna-is d mmi-s. Non, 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 non. Ini-d mmi-s neɣ mmi-s. Ihi nekkini, ɛni di tebwaṭ Gumu i d-ddiɣ? Acu ad txedmeḍ deg uxxam a Rebbi? Ayɣer akka yeɛni tifet keččini? Ahaw tura, zwiret leɛqel. Ur sxeṣret ara lferḥ-agi n lḥiǧ yemma. Tura nekk i d amenzu, d ayen ibanen, nekk ay yeddun akked yemma. Ah, wa, non, d ṣṣeḥ, kečč i d amenzu, meɛna ur tettsellikeḍ ara aqerru-k akka am nekkini. Aha. Amek? Acu akka ur yettsellik ara aqerru-is? I kečč tusmeḍ? Aha, ur tusmeɣ ara. Tuɣmas, tuɣmas tɛeggali. Zahiya, tawwurt. Ɛeslama. Lxir a weltma. Labas. Amek telliḍ? Yuɣ wara? Labas, lḥemdullah. Lḥemdullah. I temɣart-ik? Labas, labas. I warraw-ik, ur ten-yuɣ wara? Aql-aɣ ddeqs kan. I leɛnaya-k, ma ur yi-d-tenniḍ. Iḍ yecban wagi tḥerḥreḍ-d akka. D acu yellan, d lxir? Sliɣ belli teffɣeḍ deg lqerɛa n lḥeǧ. Usiɣ-d ad kem-barkeɣ. Ad ak-ibarek Ṛebbi. Yeɛqub, lxir ar ɣur-k. Ad k-ihenni Ṛebbi ula d keččini. Rnu-d, rnu-d, acu nniḍen? Xaṭi. Acu nekki? D gma-m. Ẓriɣ kečč d gma. Nekk i d amezwaru. Lazem ad ruḥeɣ yid-m. A xalti Taban, wellah ma teɣli-yak. Ulac. Kulci mebruk a tamɣart. Ḥsiɣ teffɣeḍ-d seg tqerɛet-nni n lḥiǧ. Acu mebruk, acu? Nekk ara yeddun yid-m, yak? Ad nruḥ akkenni. Akked Mobilis, tukksa lxiq.